êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êmĭt găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă hruê anei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ala čar rŏng lăn kbŭt čar gŭm arăng ƀuah ăl ktang phĭt. Kyua ya ngă? Kơ klei ñu ngă msĕ si klei amâo thâo săng kơ klei ñu yua, kơ klei msĕ si ngă, msĕ si mluk, msĕ si mgu, msĕ si khŏ anăn. Ih dlăng yơh. Tơdah arăng lač kơ ñu, brei ih bi mpŭ kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Si ñu lač, amâo mâo mnuih pô lăn ôh. Ih bi mpŭ kơ phung Čăm Pa, ñu jing mnuih pô lăn ti Ninh Thuận, Bình Thuận. Si ñu lač, amâo mâo djŏ lăn ñu ôh. Leh ih bi mpŭ phung Khmer Krom, ñu jing mnuih pô lăn, pô čar ti Trà Vinh, Sóc Trăng. Snăn amâo mâo ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn ñu hngah. Bi tơdah amâo mâo ôh, ih pô kăn mâo rei, aduôn aê lač. Snăn ih jing Yuăn klin ih Cộng sản Bắc Việt ti Hà Nội yơh ih. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu blŭ hŏng klei khŏ, klei mluk, klei mgu. Ya ngă, tơdah ñu tŭ ư kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, mông anăn ñu huĭ arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản ñu, ñu luč yơh, luč Đảng Cộng sản yơh. Snăn yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn drei ƀuh leh, drei thâo leh. Tơdah dŏ ñu huĭ, amâodah dŏ ñu hngah, dŏ ñu lač, si drei ƀuh mông anăn mtam aduôn aê srăng hlŏng lač, hlŏng ƀâo, hlŏng wañ, hlŏng nao kơ ƀăng ñu huĭ mtam. Ih dlăng yơh. Ñu hngah kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, si ngă aduôn aê lač, Surya Deva lač ngày 15 tháng 11 si ngă. Hmei rất quan ngại ih hngah kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar djŏ mơh. Snăn yơh, ñu amâo thâo blŭ ôh. Leh kgŭ tinăn hruê anei. Snăn nhân quyền Việt Nam anei, ñu kĭ hră dơ̆ng mơ̆ng 1948, kĭ leh anăn khăm ngă thực thi. Ih ƀuh yơh. Yua ngă. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng mông anăn truh kơ hruê anei ñu mâo msĕ si 75 thŭn leh êgao. Nhân quyền Việt Nam rất là tồi tệ, Yuăn lač ih ƀuh yơh. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ñu mă lu nhà báo. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ñu mă krư̆ đăl phung anak Dega čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ñăt ñu phung đăo khuăl êngiê hjăn. Msĕ si snăn hruê anei, ñu mă digơ̆ brei nao hŏng đăo knŭk kna Yuăn klin ñu, dŏ ñu pia Tin Lành thuần túy, amâodah Tin Lành miền Bắc Việt Nam, dŏ anăn ñu brei. Ya ngă, sa mlan, sa blư̆ ih nao tuôm hŏng khua ñu. Leh anăn, ya dŏ ih mâo, ih srăng nao nộp kơ Tổng Liên Hội ñu, sa thŭn sa blư̆. Snăn ih đăo, ih đăo brei kơ ñu. Leh anăn hlei pô ñu ƀuah ăl bi êmut, pô anăn ñu srăng iêu, leh anăn brei gơ̆ ƀơ̆ng huă, srăng ngă êa drao gun yơh, gơ̆ djiê yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, mnêč ñu bi rai anak Dega čư̆ čhiăng drei, sa klei ênguôt. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn si ngă, hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ih dlăng, aduôn aê arăng ƀuah ăl êbeh êbiêr yơh. Snăn ñu kĭ dơ̆ng mơ̆ng năm 48 truh kơ hruê anei 75 năm. Ñu amâo ngă ôh. Ñu kơ mă, ñu kơ krư̆ phung đăo. Ñu kơ čăm biêng, thiêng knua đa djiê hlăm sang war msĕ Đinh Diêm. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh arăng tố cáo ñu lu snăk. Ƀiădah jih jang klei ñu ngă, hruê anei arăng srăng nao hŏng klei hlơr yơh năng ai ñu. Ya ngă mông kơ ñu jih leh. Ih dlăng yơh. Nhân quyền ký năm 48, hruê anei ka leh mơh. Snăn arăng êmuh ñu, bil hruê ih bi msĭt dŏ anei, ih tŭ ư, ih khăm ngă, Đô năm 2099 dih. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu dlăng kơ aduôn aê, ñu dlăng kơ lực lượng Liên Hiệp Quốc, jing dŏ hlăp, dŏ lêñ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, ƀiădah drei ƀuh leh. Aduôn aê wĭt lač leh kơ ñu ƀiă. Kơ klei ñu ngă msĕ snăn, sĭt drei ƀuh. Snăn ñu pia ngân hàng thế giới. Sĭt drei ƀuh hruê anei. Arăng đóng băng, arăng amâo brei ñu lŏ mă ôh. Amâo brei ñu lŏ tiếp cận ôh. Snăn ngân hàng Yuăn klin ti Việt Nam, SCB, anăn chao đảo leh 800.000 tỷ bốc hơi. Ih ƀuh yơh. Ya ngă, msĕ si êa hlăm lŏ anăn. Ih khuă hĕ êa, ih kđăl hĕ. Êa amâo lŏ nao ôh pha lŏ ih, amâo lŏ rôč ôh pha lŏ ih. Mdiê ih ñu djiê jih yơh. Msĕ snăn. Snăn ñu khăm mâo grăp mnĭt mmông êa. Anăn ñu pia lŏ. Leh anăn mdiê ih ñu thâo mboh. Ih ƀuh yơh, snăn mơh Yuăn klin. Ngân hàng thế giới arăng khăt yơh, arăng kđăl yơh, hruê anei. Nư mtŭk mtŭl yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Ƀiă drei ƀuh mrâo. Ñu pia, ñu báo động kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, kơ klei srăng nao ti anăp klei hlơr, tơdah ñu amâo mâo msĕ si mdei ôh, ñu amâo mâo mjưh ôh klei ngă ñu, klei hlơr srăng hriê yơh. Ya ngă drei thâo leh. Kđăl leh tài sản, ñu pia ngân hàng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang kơ klei hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Si ngă, ih kâo drei ƀuh. Ñu msĕ si khua ñu lač. Hlei pô lač. Anăn jing drei ƀuh msĕ si Hoàng Trung Hải lač. Si ngă ñu lač. Ñu lač, tơdah kâo mâo prăk kâo blei lăn, kâo amâo čiăng blei ôh ti trung phần cao nguyên, đầy rắc rối ñu lač. Ya ngă ñu lač. Một cái nhà vắng chủ ñu lač. Khi nào chủ quay về nó sẽ nổ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn hruê anei, chủ ñu đang lưu vong ñu lač. Dŏ anăn ih kâo drei ƀuh djŏ. Snăn, si ngă, ih dlăng yơh. Drei, anak Đêga čư̆ čhiăng, čar drei, lăn drei, ƀiădah drei amâo mâo klei dưi ôh. Drei Yuăn bi mdjiê, ngă sang Yuăn biêng hĕ sang drei ti ƀuôn Lê Bê. Ƀuh yơh. Drei ngă sang ti ƀuôn Čuôr Kăp Yuăn čăm hĕ jih mơh. Leh anăn Yuăn lač nư Yuăn. Klei Yuăn msĕ si ti ƀuôn Êa Mtă, nao mă hĕ sang gơ̆. Ti tuôm čan, ti tuôm lĭng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh. Ênguôt dih yơh. Snăn jih jang klei anăn. Si ñu srăng jing knhal tuč. Anăn jing Yuăn klin, ñu srăng lĕ hŏng klei hlơr. Ya ngă klei jhat ƀai ñu. Hruê anei êdah jih yơh. Ih dlăng nik. Tơdah drei đăo Aê Diê, kăm ghă, mă krư̆ đăl. Tơdah ih ngă Noel, hiêk hĕ ƀăng đa rôl ih, msĕ si sang Y-Lem Mlô, ti ƀuôn Koi Đung, xã Ea Nhul, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh leh. Snăn sa klei ênguôt. Snăn yơh, bi ñu ƀuăn hŏng aduôn aê, hŏng ala čar rŏng lăn kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo. Anăn kơ khuôn khổ êngiê, ñu sắp xếp leh, ñu brei leh. Đăo mâo mục sư, mâo chấp sự dưới quyền điều hành kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đăo hluê Yuăn. Anăn jing đăo kơ Yang Hồ Chí Minh kơ anăn, amâo djŏ klei đăo Aê Diê ôh. Ih ƀuh yơh. Bi klei đăo êngiê, đăo Phật hĕ, đăo Công giáo hĕ, đăo Mennonite hĕ, Phúc âm hĕ, msĕ si Cao Đài hĕ, leh anăn thuần túy hĕ, ih ƀuh yơh. Truyền giảng Phúc âm hĕ, leh Đấng Christ hĕ, lu mta đăo vân vân. Amâo brei ôh, ih ƀuh yơh, ñĕt ñu Đấng Christ Phúc âm, amâo brei ôh. Đăo anăn lĕ đăo mdlưh knŭk kna, ñu lač. Đăo bi rai ñu, ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu duah mdưm klei soh, ñu čiăng krư̆ digơ̆, čiăng bi mdjiê digơ̆, ƀuh, čiăng mă lăn ala djuh drei. Snăn drei ƀuh hruê anei, Yuăn klin si ngă ñu. Snăn yơh, ñu dôk rŭng răng. Ya ngă, snăn yơh, Hoàng Trung Hải ñu lač leh. Lăn ala dap kngư čư̆ čhiăng ñu lač, chủ ñu đi vắng ñu lač, ñu amâo čiăng blei ôh. Tơdah ih blei ñu lač, có một ngày nào đó, chủ quay về nó sẽ nổ ñu lač. Ih ƀuh yơh, lăn Tây Nguyên, đất Tây Nguyên ñu lač. Ñu amâo blei ôh, blei ti miền Bắc, miền Nam, dŭm anăn yơh kâo blei ñu lač, kâo amâo blei ôh, tơ lăn trung phần cao nguyên amâo blei ñu lač. Ya ngă ñu ƀuh leh. Snăn drei ƀuh leh, si ngă, ƀiă kơ klei wĭt lač kơ klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai drei, mtuh hruê pô sam nanăm. Ñu pia gây tiếng vang toàn cầu thâo leh. Gửi thông điệp cho thế giới biết đến, anei jing lăn Đêga, ih ƀuh yơh. Amâo mâo lŏ dač ôh mtam klei Hoàng Trung Hải lač. Ya ngă, ñu mtuh, chủ ñu ka wĭt ôh, chủ ñu wĭt ñu mtuh yơh. Snăn čô Aê Hlei Duôn, sang dlông wa anei ñan blah đang, lăn Duôn Knuê Aê Đưm drei lăn hrah knah mñê čar Đêga jing hĕ čar yang hĕ Hồ Chí Minh lĕ. Ñu amâo thâo jing ôh. Ih dlăng hĕ si klei ñu amâo jing. Hruê anei êbâo, êbâo, êbâo anak čư̆ čhiăng drei đuĕ hriê ti ala čar Thái Lan. Hưn hŏng aduôn aê. Ih ƀuh yơh. Leh êbâo, êbâo ƀơi ala čar Mi Prăng dih. Jih jang sa ai mđrăm mbĭt. Đa ti Canada, đa ti Mi, đa ti New Zealand, lu snăk hruê anei. Đa ti Anh dih. Ñu srăng ba wĭt, ñu amâo wĭt ôh, ñu srăng tuh yơh, Yuăn klin amâo luar ôh. Snăn jih jang klei anăn, hruê anei, ñu dôk răng, ñu dôk huĭ, tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk êna, ênuk êna, lăn yang bang čar Êđê.